Subaya song tabuk tirprawo tam choli tong male Tripurani malik sabo Agartala malik sabo kok tabuk belai khana chin Tripurawo training choli tongo tabuk e bortomano so abo boron simi changjak hangke puilani yaphang saise kang o kok reaction relai mani Tripurani malik sabo Agartala malik sabo bangma borok reaction relai ka bufrun simi relai hangke je jorao chin bubagra dilini jontro montoro kok sawo Tripurani malik sabo Agartala malik sabo ang product kisur manik kia hini jepro chini bubagra akok sapro ke pura Tripurani bisingo joto Tripurasa ni bisingo bo wansan bisingo bo okok belakina salai tonglai tabuk social media ni bising tike so tabuk jung bujina namanke obosi puila sikang Tripurani malik sabo Agartala malik sabo kok thai sikang sanai sabo ang tini wo kun communal kok samani ingya na Tripurasa wansa kok samani ingya oke obosi je Tripurani malik sabo Agartala malik sabo abo boron simi nokhorka tei first sikang sanai sabo ang abos tini clear klayoi sanani phayo ang kubui kubui sanai tatal sanai so Tripurani malik sabo Agartala malik sabo kok jung jotono saimano sabo sikang sa hangke আমরা বাঙালি বাহিনী खोनाखाना আমরা বাঙালি বাহিনী borok sikang okok kursawo okok sawo puila sikang aboni yagulusi chini bubagra dilini jontro montoro borok ni kokno jawab riwo haigab answer riwo je Agartala malik ang Tripurani malik ang se phiaba puila sikang sengnai sabongke আমরা বাঙালি বাহিনী রকছে abo srai jung joton semano jung joton news nugui tongo sab sikang kok thai tisa so tabuk kokhe obosi আমরা বাঙালি je sai tongmani Tripurani malik ang Agartala malik hai jung wansa bangali rok samani so chini bubagra sai kana rika Agartala malik ang sini samani phiaba aroni bisingo Tripurani he jung jotono Tripurani malik sabong ke Tripura hawo agi ni simino soy o Tripura hawa achainai bono Tripurani malik ka sana thangge phiaba Tripura hano chaloi phainai yaphang simi sabo hinai jung saga sana nangkhangke Tripura hano tabuk state nge sikang agi kaisa desh tongmani country tongmani Tripura kaisa desh tongmani desh tongpuro yaphang simi sabo chalogoi tuiphai hingke chini rasbongso rok tabuk to hoite rasbongso kurikha phiaba yaphang jung history nai thangke chini rasbongso chini bubagra songno o Tripura deshno chalogoi tuiphai mani ongo kok sarai amsu jorake jung joton bujigana aboni boi tini o bubagra bokroksa rasbongso ongdudui yaphang history nai hangke o Tripurani malik ang Agartala malik ang hini samani hangke 100% right wngjago norok bahima dongsiya ang 100% right wngjago phiaba tini o আমরা বাঙালি বাহিনী rok borok okok samani ke borok just tamsanai kaisa hamya sisti khlainai manungo tamni ke okok cheng sajak mani bo borok ni singang chengo so main tabuk okok chin Tripura o trending je choli tongmani ke puile sikang sengmani bo আমরা বাঙালি বাহিনী no borok simino okok tabu usuk jor dekhe tori phayo so je jorao আমরা বাঙালি বাহিনী okok sapro ke joto borok no supjak reaction kebo relaiya na Tripura ni bisingo na wansan bisingo kebo reaction rinai kurui phiaba je jorao chin bubagra jontro montro okok sawo ke reaction tam boya suk bangkha reaction tam boya suk bangkha ang bujamaya phiaba je borok reaction rinai je borok abai sanai bo o Tripura haniya je borok soy Tripura hani o Tripura hon asane borok ke bo reaction riya ta busuk jorao tamni ke saimano o Tripura ha sabuni yakhon seminai hingke je Tripura hawa achainai bo kahamgen saimano o Tripura ha sabuni phiaba je borok baire ni sim phainai Tripura habai tongphainai borok hingke sohjo khlaimaya chin bubagra je ati kok samano abon boino reaction layo ang okok se tin sana phayo so jotono hambai Tripura sai